bangcwele pha incwadi kwabase Efeso chapter 5 verse 1. Efeso chapter 5 verse 1. Inhloko ndaba ithi imiyalo yobomi bemihla ngemihla. Verse 1. Ngoko yibani ngabaxelisa uThixo ngokwabantwana abasintanda. Verse 2. Nihambe eluthandweni kwanjengokuba naye uKristu wasithandayo wasinikela ngenxa yethu ukuba abe ngumnikelo nethini kuye uThixo ukuba ebe livumba elimnandi. Verse 3. Ke umbulo nako konke ukungcola nokubawa makungakhe kukhankanywe phakathi kwenu njengoko kubafaneleyo abangcwele kwanamanyala nentetho yebuyatha nobuyiba izinto ezo ezingafanelekileyo makube kokukhona ninemibulelo. Verse 5. Kuba oku nikwazi ukuba wonke umenzi wombulo nomuntu ongcolileyo nolibawa engumkhonzi wezithixo akanalifa ebukumkanini bukaKristu noThixo. Egameni lika Yesu Baba nalizwi lakho uNkulunkulu wethu onamandla seliwile phezu kwempilo zethu uNkulunkulu onamandla wonke malihlabe lihlule ngakuthi uNkulunkulu onamandla wonke izwi lakho Nkosi alilambatha uNkulunkulu wethu onamandla konke Jehova ungancebekanga kuncebeke ngalizwi lakho alisiqoqe lisiqondise lisibonise indlela yokuphila egameni lika Yesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Bangcwele uThixo wethu namhlanje usixela ngokubana singabi ngabo abantu abangcolileyo. Haleluya. Singabi ngabo abantu abangabenzi bobubi. Haleluya. Singabi ngabantu abahalayo egameni lika Jesu waseNazaretha. Kuba bangcwele kuthiwa abanjalo ngeke babone ubukumkani bukaThixo. Haleluya. Bangcwele ukuhala bangcwele kuzinhlobo ngenhlobo ezininzi. Haleluya. Kodwa namhlanje uThixo wethu uthi masingahali. Haleluya. Masingahaleli nanye into. Haleluya. Zikhona izinto bangcwele besinozihalela ezifana njengobukumkani bukaThixo. Haleluya. Kodwa uThixo izinto asinqanda kuzo bangcwele zizinto ezilapha emhlabeni. Bangcwele egameni lika Jesu kuba uthi yena ezwini lakhe masifuneni tanci ubukumkani bakhe. Haleluya. Kuba zikhona izinto bangcwele sizifunayo emhlabeni. Haleluya. Ezingadibenanga noThixo. Haleluya. Ezingezizwe zikaThixo. Haleluya. Esithi xa sizifumana kodwa sishiya indawo kaThixo. Haleluya. Yiyo lento uThixo namhlanje sithi masisukeni. Haleluya. Ekuhaleleni izinto zomhlaba. Haleluya. Masifuneni izinto zakhe. Haleluya. Kuba bafuna into zakhe bangcwele baza kubona ubukumkani bukaThixo. Haleluya. Kodwa bafuna izinto zabo abazihalelayo. Haleluya. Abangeke babubona ubukumkani bukaThixo. Haleluya. Bangcwele namhlanje ndize ngalonto kuni bangcwele ndizothi masihaleleni into zikaThixo. Uhalela bangumthandazi endlini kaThixo. Uhalela bangumtshumayeli endlini kaThixo. Uhalela ukusebenza imisebenzi kaThixo. Haleluya. Kuba kuthiwa zonke izinto xa singqamele izinto zikaThixo qala zonke izinto sisakulandela. Haleluya.
haleluya. Le nto uyifunayo, le ndlu uyifunayo kanye lo msebenzi umfunayo, hlazi uThixo ulinde wena uqala uhlale kwindawo yokuhlala, haleluya, kule ndawo akufuna kuyo, haleluya. Ungathi izinto zakho namhlanje zenzeke, haleluya, kudala uthandazelwa wena, kanti wena ufani nomnye umuntu, haleluya, omnye uzifumene enjalo, haleluya, kanti uThixo uyamazi laa mntu uba uyintoni, haleluya, kanti wena uyakwazi uba ukufunela ntoni, haleluya. That's why ekulindile uba uqale ume kakuhle endleleni yakhe, haleluya, ukuze akunike into zakhe, haleluya. Uthi bangcwele ezwini lakhe, thabathani umnqamlezo wam niwuthwale, ndinikani imithwalo yenu, nithwale umnqamlezo wam, haleluya. Bangcwele ngeke uThixo abe liqoqo ezwini lakhe, haleluya. Uthi uThixo mnika umthwalo wakhe kosowuthathe umnqamlezo wakhe, haleluya. Ndifuna ukutsho wena mntu ufuna izinto zikaThixo ungekabikho kuye uThixo, uthi uThixo namhlanje thatha umnqamlezo wakhe, haleluya. Uthatha umnqamlezo kaThixo uzobona izinto zakho, haleluya, zilunga egameni likaJesu waseNazaretha. uThixo othi bangcwele uthi singahlali ezindaweni zokungcola, bangcwele singangcoli, haleluya. Uyazibala ke lapha bangcwele egameni likaJesu kubawa imibulo zonke ezo zinto, haleluya. Izinto zininzi bangcwele into esizibawelayo, haleluya. Ndicela ukubawa bangcwele kuba uwela nento kamakhelwane, haleluya. Uthi umbona umakhelwane wakho uyambona uyaphumelela nawe uyarhala, haleluya, kanti ixesha lakho liseza nawe egameni likaJesu waseNazaretha. Bangcwele namhlanje masisukeni ekungcoleni sihlale kuThixweni, haleluya. Kuba uThixo uthi masibe ngcwele ezwini lakhe njengoba naye eyingcwele. Uthi apho uPawulos masibe ngabaxelisa uThixo njengobana naye exelisa uThixo. Ingaba na ingcinga yakho ixelisa uThixo na? Ingaba ukuthetha kwakho kuxelisa uThixo na? Ingaba ukuhlala kwakho kuxelisa uThixo na? Haleluya. Namhlanje ngifuna uzijonge ubana xa uhleli nabantu okanye uhleli wedwa okanye uzicingela uwedwa, haleluya, noba uphantsi kwengubo ufana noThixo na wena, haleluya. Ebusuku nasemini bangcwele ndifuna uzijonge ukuthi wena ufana noThixo na ekucingeni kwakho, haleluya. Uthi masenze uPawulos njengoba nesenza, haleluya, kuba yena ulinganisa uThixo, haleluya. Ingaba wena ebusuku ulinganisa bani, haleluya, ekuhlaleni kwakho kuThixo, haleluya. Uhleli kanjani kuThixo? Namhlanje kufuneka uyozijonga ukuthi wena ungumamgobhozi wendaba zelizwe okanye ungumamgobhozi wendaba zikaThixo na, haleluya. uThixo namhlanje bangcwele ufuna sifane naye, haleluya, haleluya. Masifane naye bangcwele. Akululanga kakhulu ukufana noThixo, kunzima kuba siphila phakathi kwabantu, haleluya. Akukwazeki kodwa uThixo masimceleni bangcwele, senzeni njengoba esenza, sicinge njengoba ecinga, haleluya, egameni likaJesu waseNazaretha. Nama ndizikwanda ndicela utata umpostini.